Cyn iawn droi at yr geiriau sydd ar rhif 3 wrthyn nhw yn yr detholiad yma ar gyfer y gymanfa ganu wthnos nesaf. Dyrchafer enw Iesu ci gan seintiau is yn en a holl aneirif luoedd nef coronwch ef yn ben. Angen I fi nawr gyhoeddi ble mae'r darlleniad yn dod yn Saesneg yn does, ac ydy'n troi at yr unfed bennod ar 10 o lyfr y proffwyd Isaiah. We're turning to the book of Isaiah, and that in the English Bibles in your seats are on page 696. I'm going to read anyway for the first 9 verses. You can read to the end of the book of Isaiah if you so choose. It's this narrative of the early Isaiah, the 8th century Isaiah, seeing hope in despair, and that there is a growth coming from the very seed of hope in the midst of catastrophe. O'r cyff a dewir I Jesse, fe ddawble guryn, ac fe dif cyngen o'i wraiddef.
Bydd ysbryd yr arglwydd yn gorffwys arno yn ysbryd doethineb a deall, yn ysbryd cyngor a grym, yn ysbryd gwybodaeth ac ofn yr arglwydd. Ymhyfryda yn ofn yr arglwydd, nid wrth yr hyn a wel y barna, ac nid wrth yr hyn a gliw y dyfarna, ond fe farna'r tlawd yn gyfiawn a dyfarnu'n union i rai anghennus y ddeiar. Fe derir ddeiar a gwialen ei enau, ac a gwynt ei wefysau fel ladd yr hydrygionus. Cyfiawnder fydd gwregus ei lwynau a ffyddlondeb yn rwymyn am ei ganol. Fe drig y blaidd gyda'r oen, fe orwedd y llewpart gyda'r myn, bydd y llo a'r llew yn cydbori a bachgen bychan yn ei harwain. Bydd y fuwch yn pori gyda'r arth a'i llydnod yn cydorwedd. Bydd y llew yn bwyta gwair fel ich, bydd plentyn signo yn chwarae wrth dwll yr asp, a baban yn estyn ei law dros ffair wiber. Ni adawant ddrwg na difrod yn yr holl fynydd sanctaidd, canis fel y llenwr dyfroedd y môr i'w ymylon, felly y llenwyr y ddeiar a gwybodaeth yr arglwydd. A boed i fendith y nef fod gyda'n gwrando o'i air sanctaidd. Nawr ni'n canu'r emyn sydd ar y seithfed dudalen. Mi sydd ar emyn rhif 7 wrth i tholgen i beth bynnag. Dewch, cans mae presenoldeb Crist a sanctaidd un ger llaw. Dewch, plygwch ger ei fron mewn dwfn barchedig fraw. Di bechod yw e fe, lle saif mae'n sanctaidd le. Dewch, cans mae presenoldeb Crist a sanctaidd un ger llaw.
Dwi wedi rhyw hanner egluro bob sil, bob oedfa dwi wedi arwen yn ystod yr 19 mis diwethaf yma, bod fi'n gwisgo tei felen a twtio las yn ei bwrpas. A na ddim rhoi prawf ar unrhyw un o'n dweud bod fi'n wedi dechrau uniaethu fy hun gyda phobl sydd yn yr Wcrain yn ei cyfnod blin a heriol. Erbyn nawr mae eisiau cynnwys Gaza a sawl gwlad arall debyg iawn yn yr bod yn effro i hyn oll. Ac ffordd o atgoffa fy hun bod un ar byd yn ei angen heddi. Gan i weddio. We come, Lord, before you in prayer and praise, giving you thanks, giving you glory, turning unto you for strength and hope, and pray your blessing upon each one of us in our endeavour to be alongside and to be at your feet. Ger dyfrondi ar glwydd yma'n gweddiau ni'n dod yn rhwydd iawn, achos ni'n gwybod mae moliant yw dy heiddiad di. Does dim byd gwell na mwy y gallwn ni gynnig ar glwydd, ond dweud bod ni'n dyrchafu dy enw di uwch pob enw. Pa mor fawr yw'r ddeiar, pa mor fawr yw'r hyn a welwn o'r ddeiar, yr wyt ti'n fwy. Ac yn dy fawredd ac yn dy ogoniant, yn dy garedigrwydd ac yn dy nerth, derbyn ein moliant heddi. Ac wrth i ni foli dy enw di yn dod yn gweddiau yn cydnabod gwendid. Heb i fai, heb i enni, medden ni, ac eto mae yna gyfaddef rhywbeth sydd ar goll yn ni. We come, Lord, before you, knowing that we are frail people, bits and pieces, broken parts, unable to comprehend the whole of life, recognizing our weakness, knowing that we are but of this earth. Help us, Lord, to be one people again, as individuals, as a community, and as a humanity, that you are the builder of hope, the giver of life. Diolch i ti am yr hyn arroddais di ni, ar draws y canrifoedd, ar draws y blynyddoedd, hyd at y dydd heddiw. Mi fydden bywydau ni'n llwm eithriadol, heb dy drysor di. Bydden bywydau ni'n wag rhyfedd, heb dy lawnder di. Bydden bywydau ni ar glwydd yn gwbl ddi-obaith, ond am Iesu Grist. Ac am yr hyn a gawsom ar ydym yn ei dderbyn o ddydd i ddydd, yr wyt ti'n arweinydd, yr wyt ti'n gyfeiriad, yr wyt ti'n faith, ac yr wyt ti'n waredwr. We give you praise, Lord, for all you've shared with humanity, for all that you give to this very day, and celebrate, Lord, the giving God. We recognize how the world is in need, and bring before you, Father, the prayers of intercession for so many groups of people, for so many individuals, and we quietly name those people now. Mi fydd yna rai sydd yn rhan o'n cymdogaeth ni, aelodau o eglwysi a byddwn ni'n gyfarwydd â nhw sy'n cael eu cynrychioli yma heddi. Mi fydd yna eraill y byddwn ni'n darllen eu stori nhw yn y papurau dyddiol neu gweld eu hanes nhw ar y cyfryngau torfol. Ac mi fyddwn ni'n reddfol iawn yn aros gyda'r sawl sydd yn ddiamddiffyn yn Gaza yr awr hon. Mae'r lluniau erchill i ni'n derbyn ar y cyfryngau yn dangos i ni nad oes unman gyda nhw guddio i fod yn ddiogel. Ac felly mae yna bobl yn Israel hefyd yn ofni'r taflegrau a ddaw o Gaza. Ac yma'r oll y tu hwnt i'n dirnadaeth ni. We cannot, Lord, comprehend how people will feel and respond in the midst of the calamity of war. We simply pray, Lord, for peace and ask your blessing and guidance to those who are so frightened, likewise to those who administer such violence and terrible fears. May the embalming blessing of grace be where'er there's sorrow and suffering today.
Ac mi fyddwn ni Dduw Dad yn neffro i ryfeloedd mewn sawl man bellach. Rhyfeloedd cartre ar gyfandir Affrica, ansicrwydd mawr ar draws nifer o wledydd y Dwyrain Canol. Mi fyddwn ni'n neffro'r hyn sydd yn digwydd yn Afghanistan ac yn ddifaddau, yn dal i gof ac yn dwyn ger dyfron mewn gweddi yr un sydd yn arswyd hefyd yn yr Wcrain. Paid â gadael y byd anghofio yr Wcrain wrth ganolbwyntio sylw ar Gaza. A pale bynnag yma na gasineb a thrais, pale bynnag yma na ddioddef ac angen, yma'n gweddïen i'r bore hwn yn gynhwysol. Bind us together, Lord, as we pray a prayer of confession, a prayer of intercession, and now a prayer of commitment. Commitment for ourselves that we would use our time, our skills, our opportunities to give you the glory and to everyone's hearing. Boed i'r byd glywed tystiolaeth yr eglwys a phob aelod ohoni wrth ganmol dy enw di ac i gyfeirio pobl at Grist waredwr mawr y byd. Goleuan llwybrau bydd yn ganllaw i'n cerdded, cynnal ni ac asura ni yn ein gofid a'n galar, a bydd di arglwydd yn yfori i ni. Clywyn gweddi arglwydd ynghyd â phob gweddi dawel i ni'n mynegu ger dyfron, yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Good morning everyone. Bore da a chroeso i'r Wyfa, a mae'n hyfryd cael croesawu ffrindiau o Gaerdydd, Caerffili ac i bawb arall hefyd. Croeso cynnes i chi. Ond mae'n bleser hefyd cael croesawu y parchedig Denzil John yn ôl atom i'r pulpit unwaith eto. Ac ers iddo fod yma diwetha, mae wrth gwrs wedi bod trwy amser anodd iawn yn colli i'w wraig Sian. A fel eglwys, ni'n cydymdeimlo yn fawr â chi.
I don't think I need to introduce Parchedig Denzil John to many of you, but for those who are unfamiliar with him, he was the minister of the Tabernacle Cardiff, and he was there for 30 years. It's of course Rob's old church, and we're very fortunate of the connection between the Tabernacle and Castle Street here. We've got Rhys, Mark John, ieuenctid capel yn dod fyny at ni bron bob blwyddyn, ac mae'n hyfryd cael cefnogaeth yna o chi yn y Tabernacl. A dwi'n siŵr bod twr o hyn o achos arweiniaeth chi, a llawer o ddiolch i chi. Hefyd, da ni wedi bod yn darllen yn y tyst y wythnosau diwethaf yma, sawl erthigol yn erbyn hyn yn dod o'r llyfr Gair Diw ar Waith gan Parchedig Denzil John. Ac maen nhw'n werth i'w darllen, maen nhw'n canolbwyntio ar sut allwn ni wneud ffydd yn ymarferol yn ein bywydau'n hunan ac hefyd fel eglwysi. As dwi'n credu weithiau bod ati ni eistedd lawr a wneud dim byd a just gwrando, ond mae hyn yn wneud ni feddwl a gobeithio symud, a diolch am hynny. Ond mwy pwysig hefyd, diolch am arwen ni y bore yma yn ein oedfa gymyn. Today, there will be no discussion group at 4:30. Then 6 o'clock this evening, there's a rehearsal for the Gymanfa. So felly dewch yn lli i'r rehearsal heno am 6 o'r gloch. Ac yna, ar ôl y rehearsal, mae'r clwb curry yn cwrdd, ond na ni'n mynd i Pizza Express yn Dean Street. So croeso cynnes i bawb ymuno â hynny ar ôl y rehearsal. Felly, ganol dydd, ganol wythnos, drefn arferol, so a short service, informal service on Wednesday at midday is still on, followed by fellowship, and a warm welcome to everyone. Yna y sil nesaf, sil y cofio wrth gwrs, ac bydd dan arweiniaeth ein gweinidog, byddwn nhw'n dechrau am 5 munud 11. Next Sunday is Remembrance Sunday. We'll be starting at 5 to 11, please, so we can start this, be seated and being able to adhere to the 2-minute silence before we start the service. And then in the evening with the Gymanfa Gani. It's Gymanfa in Debol, Westminster. Mae y manylion I gyd ar flaen y rhaglen, so na I ddim dweud dim mwy na hynny, ond blew bod ni dan arweiniaeth gwawr y wen, a bydd Will Thomas ar yr organ. Paul, many thanks to you once again for being on the organ for us this morning. Dyddiadau i'w gofio, Wednesday the 15th of November, 1 p.m, our next organ recital will be given by Rosemary Evans. She's the organist at St Alphege, Burnt Oak, Edgware. Hefyd, tachwedd cyntaf ar 20 o dachwedd, dydd Mawrth ydy, am hanner awr wedi 2, mae cwrdd chwarter rannu bynwyr yn Harrow, gyda y parch Jeff Williams a parch Dyfrig Rhys yn ein hanerch. A dwi'n credu dyma'r cwrdd chwarter cyntaf ers Covid, so bydd yn Glen gallu cefnogio. Now we'll be coming round for the collection, and then after the collection, dewch laws dair I muno ni I cael paned o de.
wastad yn braf ac yn fraint cael dod i'r fan hon ac i rannu cymdeithas gyda cyfeillion Llundain. Diolch am eich gair o gydymdeimlad, Marian. I value the word of condolence. People express their thoughts and support in a variety of ways. I am always reminded, they have been reminded of late rather, of the story of a minister who was preaching in a church where the deacon stood up and said, well, we share our condolences with you as you've lost your wife. And the minister said quite sincerely, well, I haven't lost her. I know exactly where she is. And I've had that similar sense of knowing ever since we bade farewell. Dros dro. Whatever. Pumed emyn sydd gyda ni nawr, neu pumed dudalen, dwi'n siŵr iawn ydyn nhw'n mynd beth sydd dudalen chwaith. Ond draw ymhell mae gwirddlas fyrin tu fas i fur y dref, lle'r hoelwyd Iesu anwyl gynt o'i fodd un dwyn i'r nef. Fi'n sylwi bod rhan fwyaf o'ch chi'n edrych ar eich copïau. Ond ni'n bod ni'n agos i'r rehearsal fawr heno ac y bydde pawb yn gwybod geiriau a nodau pob emyn, ond mae dyn yn deall. Sut bynnag ac y bo am hynny. Dwi'n cyfadde bod fi'n bregethwr sy'n cymryd sylw o'r calendar eglwysig ac o'r papurau dyddiol.
Felly ges I fy arwain am y fforddi yn gynnar iawn wrth fod yn fyfyriwr yn weinidog ar y daith. A sil diwetha mi roedd hi'n sil adferiad, Restoration Sunday, last Sunday. Not every church gave it attention last Sunday, possibly, but since I'm the chair of Cyngor Alcohol a Chyffuriau, the Welsh Council of Alcohol and Other Drugs, then I was mindful of what restoration implied. People will restore properties, possessions, and yet there's a need to restore ourselves, physically, mentally and spiritually. A beth bynnag yw'r damage sydd wedi cael ei wneud i'n bywydau ni fel unigolion, beth bynnag yw'r stori, beth bynnag yw'r cyd-destun, mae yna rhywbeth sydd ei angen, yr adferiad yma arno ni bob yn un. Ac Iesu Grist yw'r adferwr. Ac yn yr adfer hwnnw, yma gobeith yn pwy bynnag sydd yn mentro i law y meddyg da. Ers y sil hwnnw, wrth gwrs, yma cyfnod Halloween wedi bod, yr Hallows. Ac yn yr broses honno, mae yna ddarganfod yr un sydd yn ysbrydion da ac yn ysbrydion drwg. A pobl yn troi at bob math o gredoau ac arferion yn glwm gyda hynny, bod nhw'n bwrw nôl i ddyddiau Celtaidd a'i pidio. I can't imagine what your concept and your understanding of evil spirits may or may not be. They could be in a bottle, they could be otherwise. But people whose celebration of life is in fear sometimes of that which may threaten them. Beth yw ysbrydion, beth yw ghosts yn ein byd ni, gwedwch? Yr hyn ni ddim yn ei ddeall am lach na ffidio. Yr hyn sydd y tu hwnt yn crebwyll, y mysteriwms, yr ofnau, y presenoldeb hwnnw sydd yn ymwneud â'r gorffennol ac all fod yn tarfu'r presennol. Ac yn yr ysbrydion hynna, mae dyn ar ddechrau Rhagfyr, ddechrau Tachwedd, yn bwrw iddi i feddwl beth yw'r ysbrydion sy'n ein bywydau ni. People can speak about the spirits in the plural with a small s, or you can speak of the one spirit with a capital S. Ultimately, we can only invite that spirit to be the main spirit of our existence. And that, in essence, is what this sermon intends to be about this morning. Nes I droi at darllen y darn yna o'r penodau cynnar yn llyfr Eseia yn sôn am y blaguri na dif allan o giff Jesse. Bod yr hynna oedd yn y gorffennol pell wedi dod yn rhywbeth byw a real yn cynnig bywyd newydd. Mae'n bosib i ni rhwydd iawn i weld pethau negyddol yn ein byd, ac yma naratif Gaza nawr yn rhan o'r lliw tywyll yma sydd ar golofnion papurau ni ac yn ein bwletinau newyddion. Mae'n anodd peidio dirgrynu iddi fewn gyda'r arswyd mae pobl Gaza yn ei weld, ac cadw'r un ofn bod pobl yn Israel hefyd yn ofni taflegrau o gyfeiriad. Gaza a'r Hamas yn gwneud beth maen nhw'n mynd i gwneud. Does dim deioni mewn rhyfel, does dim da, does dim adeiladu, dim byd. Chwalu, difa a lladd yw i. Beth bynnag yw'r ddadl o blaid. Dim bod fi'n dadlau ar unrhyw blaid dros rhyfel. Mae'r un beth yn wir yn yr Wcrain. I ni'n clywed am rhyw rai yn marw, rhyw rai yn gwynebu cartrefi wedi chwalu, bywydau a bywoliaeth wedi mynd. A mae'r lluniau yn sôn am ysbrydion, casineb, ysbryd drigioni, ysbryd dialedd, ysbryd trais. Ac am yr hyn yr oedd pobl Eseia yn effroedd o, bod pethau medru bod yn ddrwg, beth i bod yn fethiannus. There's a terrible fear in each century, in each continent, in each community possibly, of that which is the destruction of life. It could be because of alcohol, or because of drugs or other addictions. It could be because of people having some mental fears and angst. It could be about that which is about us in the environment. There is fear for something, and yet there's a need to grasp the influence of a spirit
that is positive and creative. And that's what Isaiah was wanting to share with his community. Had we read something from John 14 this morning, then again we'd have that positiveness of Jesus saying, you will face torment, you will feel terror, you will be lonely, you'll see me leave, and yet I leave for you and with you that which is a living entity. The other Spirit will come. And wherever that other new God-given Spirit will come, that's where we place our hope. Yn Iesu Grist yma'n gobaith ni, yn yr ysbryd glân yma'n bywyd ni, a beth bynnag yw negyddiaeth unrhyw ystadegau am eglwysu, am weinidogaeth, am aelodau, neu beth bynnag arall. Dwi am ddweud, heb damer o gywilydd, gyda brwdfrydedd a balchder, gwaith Duw yw'r eglwys, nid dychymyg dyn. Nid ein creadigaethau yn strategaethau ni sydd ar flaen y gad, ond bod Duw yn cael ei briod le. Ac os yw Duw yn cael ei briod le, look out y byd yn ei mentality aflafar a llawn dichell. Mae'r cyfnod sydd o'n blaen yn gyfnod yn llaw Duw. Ac y mae Duw, pan bod e'n cael arweiniad a ffordd o ddylanwadu ar bobl y byd, yna mae yna olau, a mae yna hyder, a mae yna gyfannu bywyd. Ac os yna gyfannu bywyd, gyda'r neges oedd ar Sul diwetha, a gyda'r hyn y ddaw cyn bod ni'n cyrraedd y Nadolig, yna be fydd yna ymwybyddiaeth bod ni'n byw mewn oes dda, bendithion bywyd, ac yn y bendithion bywyd yn ymddiried yn ei allu fe. Nawr, o'n i am ofyn fan hyn i chi, beth yw'r ysbrydiaeth a beth yw'r ysbrydion sydd yn dylanwadu arnoch chi dyddi yma? Beth sydd yn lliwio'n bywyd ni? What steers our lives individually? What is the guide? What is the direction that we engage with as we journey along life's pathways? And I'm not asking for the guidance from a human perspective, but from a divine perspective. To what extent are the churches today entrusting in God's leadership, in God's guidance, in God's moving? Yn tyd i ni'n chwilio am rhywbethau sydd o'r byd, a dim ond o'r byd. Le bynnag yma Iesu, yma na chwildro. Le bynnag yma'r Iesu, yma na heddwch. Ble bynnag yma'r Iesu, yma na fywyd. Ac os yw Iesu oedd i fewn i ni, gallwn ni ddim fod yn llonydd. Ble bynnag yma'r Iesu, gallwn ni ddim fod yn dichellgar ac yn chwilio am y pethau sydd yn distrywio. Mae yna heddwch, rhoi mae'r hedd na wyr y byd amdano. A le bynnag yma Iesu, gall neb fod yn farwaidd ac yn troi ben at y wal fel tai, ond yn gweld bywyd yn ei holl ogoniant, yn gweld gardd Duw o'n blaen y mywydau pobl ac yn nigwydd cymdeithas. O gadw'r delweddau sydd yn llyfr Eseia, o gofio beth sydd yn yr 4 bennod ar 10 o Efengil Ioan, wi am wedi 3 pheth bore yma. Y peth cyntaf yw bod ysbryd gobaith ar gerdded. The spirit of hope moves in our midst. We cannot turn to despair and hopelessness and dark thoughts. That's the disintegration of mind, the disintegration of man, the disintegration of humanity. But when we focus on that which is hope, then there is a moving of the Spirit. There is a walking forward along the pathway. Dilyn fi meddi Iesu wrth bobl, nid dilyn unrhyw un. Dire gyda fi meddi Iesu wrth y dyn ar y groes. Wy'n gwybod le wi'n mynd, a wyt ti'n dod gyda fi. Ac os gai sôn am Sian am eiliad arall, i ddweud bod hi'n dweud yn ei wythnosau diwetha, pidwch y becso amdana i, wy'n gwybod le wi'n mynd. Ac mae eisiau chi ofalu me'ch hunain pan daw chi byddwn ni yna. Yn ymwybodol fod dyn yn ei angen wastad. Does yr un ohono ni sydd heb rhyw angen, rhyw fodd, rhyw bryd. Mae eisiau bod yn ymwybodol bod ni ddim yn self-contained, bod ni ddim yn hunan ddigonol. Mae yna angen ym mhob person. Beth bynnag yw'n cyd-destun ni, bod ni'n bobl gyfoethog neu'n bobl
dlawd, yn bobl iach neu'n bobl glaf, yn bobl sy'n mewn cymuned neu'n bobl sydd ar ein pennau'n hunain. Mae yna angen yno ni. We all have our needs. And we also know that God reaches out to people in their need. Mae Duw yn gweld y driw yn y draen. Mae Duw yn gweld y person ofnus yng nghanol y bygythiadau. Mae Duw yn effro ym mhob tymor i'r hyn sydd yn ddyhead, yn angen mewn bywyd pobl. A mae'r hyn sydd yn greiddiol yn y ddarpariaeth ddwyfol yn gynnig ac yn dod o Dduw. God gives to those in their need, and He knows of our need way before we realize it. So trust in God wherever you go, whatever you want to say, whatever you want to do, and see that provision in Jesus Christ. Yr hynna sy'n tyfu o wreiddyn yr hen Jesse o'r gorffennol o Dduw ar waith, a mae yna Grist sydd yn cyflawni'r y holl obeithion, yr holl ddylanwadau arbennig hyn. Bydd yna ysbryd o doethineb a deall, ysbryd cyngor a grym, ysbryd gwybodaeth ac ofn ar arglwydd. Bydd hwnna ar waith bob un cyfnod, yn bob un cyfrwng, mae Duw wedi ddewis, mae Duw wedi ei ddefnyddio, ein cynnal ni yn ein hangen. Crist yw y cyfnod newydd, y mywyd ac ymhrofiad pawb. Y mae'r hen o'r uchwiliaeth wedi mynd, yn mynd, ac y mae'r newydd yn digwydd, o rod i rod. Ac wrth i ni weld y teyrnasoedd mae'r byd yn ei cynnig, i ni hefyd yn sylweddoli fod yna deyrnas yn cael ei sefydlu o'r newydd yno ni. Byddwch chi'n canu'r anthem hynno, mae'n siŵr, a'i chanu di sy'n nesaf hefyd e-bos. Ac mi fydd yna deyrnasoedd byddwn ni'n gweud sydd wedi bod ac yn darganfod y deyrnas newydd sydd yn Iesu Grist. A perthyn ni honno yw'n busnes ni a'n braint ni. I hyrwyddo hi yng ngalonau pobl eraill yw'n cenhadaeth ni. Fel bod y deyrnas honno yn sefydlu cytgord rhwng pobl a'i gilydd. Dyw yr un sy'n digwydd rhwng Israel a Gaza ddim yn rhan o gynllun Dyw. Gallai ddim dweud hynna am hanner eiliad. Pan bod ei ddewiaeth yn honni bod nhw'n cyfiawnhau y dialedd a'r trais sy'n digwydd yno, yn y miw allai weld bod e'n dod o unrhyw beth dwyfol. Dim yn rhan o fwriad sanctaidd. Mae'n rhan o gamddeall dyn, bod e'n arab neu fod e'n Iddew. O'r hyn sydd yn ffordd ymlaen, dyw e ddim yn ffordd ymlaen. Mae'r hyn sydd gan Iesu i'w gynnig yn ffordd lle mae'r Iddew a'r Samariad yn rhannu yr un llwyfan, yr un gymdeithas. A mae'r hyn sydd gan Iesu i'w gynnig yn caniatáu lle i'r Rhufeinwyr a'r Iddewon, a rhoi caniatâd i roi lle i bobl boed nhw yn bobl ceidwadol i gwleidyddiaeth neu bobl comuniddol i gwleidyddiaeth. Bod nhw'n bobl breintiedig neu difreintiedig. Y mae llwyfan Iesu Grist yn ofod. God is the space of hope for all people, whatever their backgrounds. It's an inclusive community. And in the inclusiveness of Jesus, we are all part of His fellowship, of His purpose, of His peace. So let the world hear hope in the midst of despair, see light in the midst of darkness, enjoy love in an environment possibly of hatred and destruction. Yr ail beth o'n i eisiau dweud oedd bod yr eglwys a'r cyfle dyddiau yma i gynnig ysbryd gweithredu yn ytrach na rhyw oddefgarwch o hirbell. Dy'r chwildro oedd yn mindset mawr Eseia. Oedd e'n gweld teyrnasoedd yn dod ynghyd, oedd e'n gweld heddwch rhwng pobl a oedd yn elynion gynt, bod yna fodd i'r plentyn bach roi i law dros gartre'r wiber, y neidr. Wherever the vipers are in society, then in Christ's community, even the young innocent, in a sense of the child, can be trusting there as well, because God, the good Lord,
is a God that cares and provides for people in the midst of the threats of life. Mae Dyw yn weithredwr. Ni rhywun sydd yn eistedd yn ôl ac yn... He isn't an observer. He doesn't say, watch, well, that's a pity that happened. But God can be on the scene. God can be involved, is involved, where a man is in his need. Nawr oedd hanes yr Israel gynt yn credu fod Dyw gyda hwy yng nghanol adfyd bywyd. Ac felly roedd e. A bob tro bydden nhw'n cyfeirio at Dyw gyda nhw yn un fan neu ble bynnag oedd y sefyllfaoedd. Ond nhw'n gweld e felly wrth edrych yn ôl heb sylweddoli fe ar y pryd. Ac mae'r Cristion yn sôn am ddisgwyl y Meseia. Ond mae'r Cristion hefyd yn gyhoeddi wele cawsom y Meseia. A pan ddaw'n gyfnodolig, mi fyddwn ni'n canu'r carolau ar emyn yna, falle ac yn dweud, i ni'n gwybod pwy sydd gyda, ni'n gwybod bod Dyw ar waith. Now, the book of Acts is, by definition, a book that records action. The Spirit of the living God is there moving, directing, encouraging, enabling. And the same Spirit is alive in this church today. Even though buildings may disappear, even though structures and organizations may fade away, the very essence of God is as alive and as living and as a moving entity as it ever has been. Nid cyfnod o drafod ar yw athronyddu gwag yw busnes eglwys, ond cyfnod o ddarganfod, y cyfnod sydd yn hyrwyddo ac yn gweithredu cymod, yn gweithredu caru gelyn, yn gweld drwy'r drysu ac yn estyn llaw at hen elyn Ystywed Waldo. Oedd y Sadwcead yn hoffi trafod yn syrffedus. Oedd Cristnogaeth yn cynnig ffydd oedd yn rhannu a phobl yn agor drwsau i'w gilydd, yn cydweithio ac yn dangos cariad brawdol. Beth ych chi'n ei ddangos? Beth am yr eglwys yn ei ddangos heddi ar waith? Oedden ni'n gweld bod cymorth Cristnogol neu bod unrhyw gorff tebyg yn bethau ni'n byw? Is Christian Aid something to be supported with a few coins in the box? Or is it an attitude of life that we can reach out to those where others need and say, we will love you just as you are. We are inclusive of whoever and wherever there's need. We want to be involved, that our activity is God-driven, God-given, God-led. And in that activity of God, then the church needs to be alive. Marianne kindly referred to some pieces I've written whenever, that the activity of God, He is the God of action, y Dyw gweithredol, ac yn yr gweithgaredd hwnnw, ein braint ni yw bod yn rhan o'i fyd ef. Ysbryd gobaith, ysbryd gweithredu, ysbryd gofal goleuedig, the spirit of care and compassion. And care and compassion is enlightened. So we see the glare of God in the lives of people, that we reflect the light of God in the society about us. Roedd y disgyblion yn llyfr yr actau yn bobl oedd yn bwrw mlaen ac yn gweithredu, ond nhw'n cynllunio wrth wneud, neu ond nhw falle ddim yn cynllunio go iawn, bod eu cenhadaeth nhw'n gweld y ffordd oedd rhaid i cherdded. Odi mae'r eglwys wedi profi arledigaeth, ydy mae'r eglwys wedi cael siom, ydy mae'r eglwys wedi gweld cyfnodau o eiaf, ond mae'r eglwys yn gwybod bod yr haf yn dod. Mae'r eglwys yn gwybod bod y goleuni'n dal yn bodoli. Mae'r eglwys yn cael ei chynnal gan un sydd wedi bod yn graig ac yn gymorth ac yn gynhaliaeth ar hyd y narratif. A mae Dyw yn ddiw na fydd heb ei dystion, heb y sawl sydd yn lais iddo, yn dweud ac yn gwneud. A mae Dyw yn ddiw sydd yn gofalu am y ddeiar, yn gofalu am y ddynoliaeth, yn gofalu am ddyn. Ac yn dein defnyddio ni i arfer gofal hwnnw. The God of care, the God of compassion is a loving God.
And the church continually needs to demonstrate the love of God at work, in action, in our world today. We value hospitals, we value care centres for all sorts of conditions and circumstances. And the church is a place of care, is a place where others can feel safe, the hospitium of hope. That God is involved in the church where there's the arm across the shoulder, where there's a contribution towards maintenance, where there's a sense of presence and engagement each day as we live. We do so not because we think it's a good policy, although it is. We do so not because we think it's a commendable activity, although we do. We do so because God, in his Spirit, moves in our midst and achieves his purpose through his people. A dyna am ni yw natur cymundeb. The communion, as we share the communion, isn't that we do the sharing, but God shared with us. So as you and I take of the bread and the wine later on this morning, we are quietly accepting God into our lives. Cymer arglwydd fe ni oes i, yw chysegru o allu ti. Fel bod rhywbeth yna i sydd yn lanach ac yn llawnach. Dwi'n dweud am y llifan bod fi'n mwynhau wneud jigsaws. A beth frustrating ar y naw yw cael jigsaw yn agos iddi am bod darnu ar goll. Ac yma yna rhywbeth frustrating, rhwystredig iawn mewn pobl felly sy'n teimlo bod rhywbeth ar goll yn dyn nhw. That we're not whole, W-H-O-L-E. But then to make, I'm sure there's an obvious correlation between to be W-H-O-L-E and H-O-L-Y. That when the sacred and the godliness of his presence embraces the individual, that we become holy. And both spellings are applied. Bod y cariad sydd yn cynhesu, yn gariad sydd yn goleio, yn gariad sy'n cyfeirio ac yn cyfannu bywyd. Ydych chi wedi cael profiad cadarnhaol o'r Crist sydd yn dod â'r peth cyfan ynghyd. Achos dyna mewn gwirionedd i ni'n gofyn amdano. Gofyn trigaredd Duw yn ein angen ni. Yn gofyn bendith Duw yn ein hymdrech ni. Yn gofyn cynhaliaeth sydd i'r afori a ddaw. Bod ni yn ddefnyddiol, yn bobl sydd yn gwneud ei waith ef. Wrth gymuno i ni felly'n derbyn o Dduw ac yn rhannu gyda'r byd. Ysbryd felly yw ysbryd yr eglwys. Beth bynnag ddywed pethau'r byd, a'r hoswn wrth i oleini fe, wrth gwres i dan ac wrth gymdeithas yr arglwydd ei hun. Gogoniant yw enw. Amen. Cyn y cymundeb, ni'n rhannu emyn gyda'n gilydd geiriau sydd yn gwahodd Duw i'n calonau ni. We ask God into our lives afresh as we sing these verses. Tyred arglwydd i o'r i lawr, number 8. Tyred yn dy gariad mawr, tyred unan i bob un yn dy gariad pur dy hun.
byddai'n aml yn meddwl beth fydd cynulleidfa'n i feddwl, beth fydd unigolion yn ei ystyried wrth ddod i gymyn fel hyn. Fi'n credu bod wedi cynnig awgrym ac arweiniad bod ni'n ystyn llaw i gyfeiriad Duw, gan wybod bod yr hyn a dderbyniwn i'w gynnig i eraill. Pan bod yr ysbryd hwnnw yn fyw yno ni, i ni rhyw fath o conduit, yn rhannwr, yn gyfrwng. We are called to share what we receive, to be witnesses to what we've felt. That God is alive and active in our living. That God is the living that creates action. And the communion is something celebrated because Jesus himself shared. And Paul reminds us of that sharing as we read from the first book in the first letter sent to the Corinthian community. And the reading starts at verse 23. Canis me fi a dderbyniais gan yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi, bod i'r arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef gymeryd bara. Ac wedydd y ddiolch, y fe ei torodd ac a ddywedodd, cymerwch, bwytewch. Hwn yw fy nghorff, yr hwn a dorri'r trosoch, gwnewch hyn i'r coffa amdanaf. Yr un modd hefyd efe a gymerodd y cwpan wedi swperi, gan ddywedyd, y cwpan hwn yw'r testament newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn cynifer gwaith bynnag yr yfoch, coffa amdanaf. Canis cynifer gwaith bynnag y bwytawch y bara hwn, ac yr yfoch y cwpan hwn, y dangoswch farwolaeth yr arglwydd, hyd oni ddilo. And we pray, gweddiwn. Cymorth ni Dduw ein tad, i estyn llaw yn wylaidd eith gyfeiriad i dderbyn dy rodd, i enwesu dy fendith, ac iddi fod yn rhan ohonom ni. Lord, as we take our communion afresh of you this day, heal us of all that's sick. Make us more complete and full of that which is you, that our day would be in your care, under your direction, and that all of us, wherever we travel, would be traveling your way. Bind us together in your love as we seek cleanliness, as we seek communion with you, as we seek mission from you. Sicrhaw sy'n mae'r gwydden yn gwendid a'n gweiledd, a dy roi ni obaith a chynhaliaeth a chyfanrwydd bywyd. Gwrando'n llef o Dduw ein tad, a hynny yn enw ac yn hyddiant Iesu. Amen. Ac wrth i ni gofio'r nos y byr Iesu gyda'i ddisgyblion yn o'r orwch ystafell, iddo gymeryd bara a'i fendithio, a'i dorri, a'i roi i'w ddisgyblion gan ddywedyd, hwn yw fy nghorff, yr hwn arwygi'r trosoch. Cymerwch ar henwch yn eich blith, a chynifer gwaith bynnag ac y gwnewch hyn, gwnewch e'r coffa amdanaf. Eat ye all of this.
Yn yr un modd y cymerodd Iesu'r cwpan ac ei fendithiodd, a'i roi ddisgyblion gan ddywedyd, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed. Cymerwch hynwch yn eich plith, a chynifer gwaith bynnag ac y gwnewch hyn, gwnewch er coffa amdanaf. Drink ye all of this. Ar ôl ar ymynedd y wiswyd ar ein cyfer ni'r bore yma, yw'r geiriau rhif 11. I bob un sy'n ffyddlon dan ei faner ef, mae gan Iesu goron fri yn heirnas nef. Lluoedd Dyw a Satan sydd yn cwrdd yn awr, mae gan blant eu cyfran yn yr rhyfel mawr.
Diw a chymdeithas Elan ysbryd a fyddo gyda ni oll o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.